Ko Mere Hōri taku ingoa. Koinā taku ingoa i tapahia ai ahau. Nō Waioweka ahau. He native school hoki a reira. Āe, koinā te kura i haere ai ahau. He kōrero Māori. Pākia koe, pēnā koe ka kōrero Māori. Āe, pēnā karekau a Emily karekau ana au e mōhio ki te, ki te mahi ki te. Mō kua mōhio i tērā wā me pēhea te raranga ko Ted Tūhoro. Ka haramai ki te kōrero mai ki ahau. Ka mea mai ki ahau, Me, me ako koe ki te mahi i tēnā mea, i te tukutuku. Ana ka whiwhi mahi ahau i Whakatāne, te whakatūtanga o Mātaatua. Ka kōrero, kōrerohia mai au kei te whakatūhia te wharenui nei, Haramai ki konei mahi ai. Ka haere atu au ki Whakatāne, nō reira ngā wāhine i haramai, wētahi nō konei, ā, i whai mai i ahau ki reira noho ai. Nāku rā i tīmata. Wera katoa, ngā papa katoa, nāku i tohutohu atu, me pēhea te whakairo i tēnā, i tēnā, i tēnā. E titiro ana ahau, kaua e whakamahia pēnei ngā whare o konei nei, whakarerekēkēhia te Atua, kia kite mai e rātou te papai o tēnei whare. Taku haeretanga pea ka tūtaki au ki a Emily. Nō reira pea taku hiahiatanga kia mōhio atu ahau ki te raranga. Rawe tēnā wahine, rawe ki te tangata.